Shalom. Marede Mahita siapa kuede nomor 10 ayat sada sahat rodi ayat 3. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tomo palangit dohot tanoon. Amen. Parangeho kamuma natama di Tuhani marguru tu sadok lomo ni rohana, mar parboehon parbue mar hite-hite saluhut ulaon naringgan, oloy hamuma Jahuba mar hite-hite las ni roha, robe mahamutu jolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang hupangido kami tuho salehom matu kami todini hasit tonga doho dame asataka suboto kami nasa lomo ni roham jala urupi mahami mangulahuni sian nasa gugunami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede Mahita. Masa
Matangium ma pati ni debata na nenet sian Jakobus sada ayat 22a. Alai gabe siulaun hatai mahamu unak kolan pananginangi. Ima saatna rap mangidogugo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahobar tupatik mi. Amin. Maret de mahita. Tato poti badusata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami roh tujolom huhilala hami rikot do asini roham di salhut hami halak perdosa. Alani do ubahin na hupasere pami diri nami sadario di jolom jala hupar hatopot tami tung na jojot do hami manibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu sayunang pabali hami sian jolom alani dosa dami aidang di halamohon roham hamatean ni akka perdosa alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama salhut hagedukon nami dohot pangalason nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sapahotma asini roham di kami marhite-hite padidangion dohot hagogon nito di perbadia asa tarapul situ tu rohanami majauho asa patun tigor jala daulat kami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Satokid do hutadikol ko alai papungu-pungokku mahomuse marhite-hite akka aseni roha gudang.
taga di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopolho. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na asiakku ho, ninna Jahoba si palua ho. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Puji Tuhata marhite kor punguan ina.
Marede mahita. Turpuk epistel ni Minggu sadarion ima na tersurat di Matius 15 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat sia tajahama margati soring dungi Roma akka siboto surat dohot akka parise sian huta Jerusalem mardapoton Yesus nin nama alai ninnama mangalusinasida ya hamu buasa lo somuna pati ni debata paingotingo ada munai alai hamudo mamudahon ia adong nama doktu amana tuinana pinelehom ma tagunan na patut hiyan pangurupik kudiho dakpo labe halaki pasangapon amana manang inana disi. Hamu pangasi nasitongdo dapot di hamu hata na sinurirakon ni si Jesaya di nalidok nai. Jala magopodo pabainan nasida pasangaponahu ay poda ni jolmado di podahon nasida ima sahatna mertua do na tumangihon hata ni debata jala na pyobsa amen kor laposo
Maret de Mahita. Tidak ko mahaporsyaw songon na hina tidak ko ninungata sa haporsyaw di sadok portibion ra mahitamadok. Au porsya di bata Jahuba ido ama pargugo na suatulusan na tumapalangit do tano. Au porsya di Jesus Kristus anak ni di bata Jahuba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabegabian siato di perbadia adora soha bubuhan. Ido tuhata na tumang nabernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hao pinarsilang na tuatu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di are patuluhon na manaik tu surgu lau hudul tu siamun ni depata Jahuba amanai pargogo na soha tulusani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon manguhumi hala na mangulu doho na mate. Au porsya dito di parbadia jala arong sada huria na badia huria hatopani hala Kristen akka na badia dohot diha sesani dosa dohot dihatai na madok mula mangulu sogo daging ni hala nong mate dohot dihanguluan na surasuda. Amen. Tabegema titing di huriata. Titing HKBP Tamarunang Minggu 1 September 2024. Sada Romawi nama ragam. Sada Goarni minggu ta sadarioni ma minggu pasa pulau pato dung Trinitatis. Topik minggu mengaradoti tona ni Jehovah di hati Indonesia didok berpegang pada perintah Tuhan. 2. Pertanyaan ulai tulu di Patu Pahuriata do pertanyaan ulai tulu di hari Selasa 3 September 2024 masuk pukul 10 siang 00 wita di bagas ni keluarga JM Butar-Butar SE J Boru Hutajulu SGZ nama ringanat di asrama polisi Antang asaroma sude ruas ulai tolu perhalado dohot keluarga madohoti ulauni tolu PA remaja na posobulung saresot Tamarunang di Patupah KW Resort Tamarunang do PA remaja na posobulung saresort di hari Sabtu 7 September 2024 masuk pukul 20.00 wita. Pinangido matu sude remaja na posobulung asa marpungu di huriata madohoti ulauni secara offline dohot via Zoom sian HKBP Kendari. 5. 4. Padidion nabadia khusus di Patu Pahuriata do padidion nabadia khusus di hari Minggu
walu September 2024 tu sada anak ni ruas ni huriata ima anak ni keluarga si tua MP Sitorus SITMM indang boru F boru baribing SPD sian wilayah 2 lasidum sia gereja di Patupado pertanyaan ucapan syukur di Jabuna Sida nama alamat di Graha Dahlan Residence Jalan Bakung Tolu Blok C nomor 4 pukul 12.00 jala di Gokodo diacarai perhalado do keluarga punguan nama punguan ina dohot punguan lansia. 5. Apresiasi kepada pelajar dan mahasiswa yang berprestasi. Diberitahukan kepada seluruh jemaat gereja kita melalui seksi pendidikan akan memberikan apresiasi pada hari Minggu 8 September 2024 kepada pelajar dari tingkat SD, SMP, SMA dan mahasiswa yang berprestasi, baik prestasi akademik dan non-akademik. Adapun nilai akademik untuk tingkat SD, SMP dan SMA adalah 90,00 dan IPK 3,75 untuk tingkat mahasiswa IPK dalam 1 tahun semester 1 dan semester 2. Adapun untuk non-akademik minimal prestasi tingkat Kota Makassar. Fotokopi nilai akademik dan non-akademik dapat diserahkan kepada seksi pendidikan JEE Sumbayak SH atau Ketua Dewan Diakonia Situa STJ Marpaung SH paling lambat hari Selasa 3 September 2024. 6. Retret punguan nama HKBP Tamarunang. Di hari Minggu satu hari Senin tanggal 15 satu tanggal 16 September 2024 borhak do punguan ama ima lau Patupao retret punguan ama di Malino asa parsidohot masude ama ni huriata di ulaoni. 7. Pelea 7 Sadarion pasahat pelea 7 dohita tu diakonia ni huriata tapasahat ma di bagasan las ni roha. Walu belajar katekisasi sidi. Diberitahukan kepada seluruh anak belajar katekisasi sidi untuk mengikuti pembelajaran katekisasi sidi pada hari ini Minggu 1 September 2024 pukul 17.00 WITA di gereja ini. Diharapkan kehadiran seluruh anak sidi mengikuti kegiatan tersebut. 9 ruas nomor sahid. Parhalado dohot sude ruas ni huria HKBP Tamarunang. Manang nyakor ruas nomor sahid di Jabu manang di rumah sakit. Sai tuhatama namang Leon Hamalumon dohot hahipason. Mulu adong siar ruas ni huriata nomor sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua ma tu parhalado manang padita. Ruas nomor sahid ima sada Agusta Christine Borusiani Parsian Ulay Tolu dirawat di Jabu. 2. Situa Ade Siregar wilayah 2 dirawat di Jabu. Tolu Max Marcelo Levi Siahan anak sekolah minggu wilayah 2 dirawat di RSOJ Pertamina. 4. Switsi Anggia Boru Pajaitan Napasobulung wilayah 2 dirawat di Jabu. 10 ruas nama ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nama ulang tahun siat tanggal 26 Agustus 1 September. Saya tuhat tamana mga lehon pasu-pasu dohot gajang ni umur. Suak sohoni nang hahi pason. Ruas nama ulang tahun sada Nesia A Boru Siagian napasobulung 26 Agustus Ulay Tolu. JT Boru Sinaga 27 Agustus wilayah 2. AR Boru Sihotang SSI 29 Agustus wilayah Tolu. Audrey Agata Boru Silalahi na sekolah minggu 30 Agustus
wilayah Sada, S. Saragi 30 Agustus wilayah Sada, Putra Giovanni Hutabalian Napasabulung 30 Agustus wilayah 2, E. H. Sagala 30 Agustus wilayah 2, E. GL Borusi Galingging 31 Agustus wilayah 2, Ruth Udurina Boru Hasibuan Napasabulung Sada September wilayah Sada. Poda tulu ayat 10 di tangan nasiamu do gajang ni umur jala di habirang nado hamorao dot hamuliaon. 10 Sada ulang tahun pardonga saripeon. Parhalado do sudah ruas di huriata hakai beta mangrunang pasahaton. Selamat ulang tahun pardonga saripeo tu ruas nama rayahon. Sia tanggal 26 Agustus 1 tanggal 1 September. Ruas nama rayahon ima keluarga Insinyur R. Saragi inang AST Boru Panjaitan AMD 26 Agustus wilayah 2, keluarga Insinyur RB Simare-Mare inang V. Boru Tapubolon 29 Agustus wilayah Tulu, keluarga FVK Sihombeng SS Boru Simajunta SE 20 Sia Agustus wilayah Sada, JM Butar-Butar SE inang J Boru Hutajulu SGZ 30 Agustus wilayah Tolu, keluarga PPH Panjaitan inang A Boru Sibolon 31 Agustus wilayah 2. Saya hata mana saya toktong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. 12 ruas narotu permingguan Sada Minggu 25 Agustus 2024 ibadah umum toropna 110 halak, Sikola Minggu toropna ono 10 halak. Rabu 20 Agustus 2024 di pertanyaan wilayah Sada dibagas nih keluarga S. Huta Barat SH Burusima Juntak toropna 40 halak. 2 Romawi Parhepengon ni huriata boi mata bereng di tikting parhepengon nadong di hitabe. Songonima tikting ni huriata di bagas minggon tatanya koma asa gabe pasu-pasu dohot las ni roha di hita tarlu mobi gabe hamuliaon di goar ni tuhata. Amin. Kor pungan ama.
Tapapunguma piliata sada A, sada B, dot pelet 2, Maret de Mahita.
diriki upasahat matu Yesus saluhut nangoluki. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Damang dainang haanggi nang pinaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tahala somma hatani debata nagabi jamita di mingguta sadarion ima nagabi bohal di pasahat debata marhiti hatana tungoluta ima nadene sian 5 Musa biddu opat mamuka may sian ayat sada ayat 2 diuduti Muse ayat onom 1 ayat sia asata jahama marsika soring hamima ayat sada si paingot mangaraduti patik ni Jahuba nuaing peale Israel setangi hom maaturan dot akka nahu podahon tuhamu si bahenom muna asa mangulu hamu jala masuk kamu tutano si teonom munai na nilehon ni Jahuba debatani opu munai tuhamu. Atau raduti jala ulau kamu ma akai ai idu gabe hapis taramuna dohot apat tasomuna dia dopan nia ke bangso ia dung dibegi nasida saluhut akka aturanon gabe dohonon nasida ma bangso na pistar sahali jala na patas maroha do bangso na bulunon. Aitung di bangso na bolon dia ma adong aturan dohot uhum na tigor songon sa dok patikon na hulehon dia rupa muna sadarion idu yang gosahatna paluas majo manginang asa hujau matuhita di dalam bahasa Indonesia. Musa menasihati bangsa itu memelihara hukum Allah. Maka sekarang hai orang Israel, dengarlah ketetapan dan peraturan yang kuajarkan kepadamu untuk dilakukan, supaya kamu hidup dan memasuki serta menduduki negeri yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allah nenek moyangmu. Janganlah kamu menambahi apa yang kuperintahkan kepadamu, dan janganlah kamu menguranginya. Dengan demikian kamu berpegang pada perintah Tuhan Allahmu yang kusampaikan kepadamu. Lakukanlah itu dengan setia, sebab itulah yang akan menjadi kebijaksanaanmu dan akal budimu di mata bangsa-bangsa yang pada waktu mendengar segala ketetapan ini akan berkata, memang bangsa yang besar ini adalah umat yang bijaksana dan berakal budi. Sebab bangsa besar manakah yang mempunyai Allah yang demikian dekat kepadanya seperti Tuhan Allah kita setiap kali kita memanggil kepadanya? Dan bangsa besar manakah yang mempunyai ketetapan dan peraturan demikian adil seperti seluruh hukum ini yang kubentangkan kepadamu pada hari ini? Tetapi waspadalah dan berhati-hatilah
supaya jangan engkau melupakan hal-hal yang dilihat oleh matamu sendiri itu, dan supaya jangan semuanya itu hilang dari ingatanmu seumur hidupmu. Beritahukanlah kepada anak-anakmu dan kepada cucu cicitmu semuanya itu. Demikian firman Tuhan. Salam. Damang dainang hanggi na pinaribut na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ditiki tabigi jalatajahan kaning turpukon lima Musa rodo tu pikirata ngasahat nasida tutano Kanaan daung alay nungan di julo nasida alani lima Musa manang di bahasa Indonesia dikatakan kitab ulangan. Songot dia si Musa mengulangi ganup aka peraturan nanungan di podahon debata di julo nasida mah tano nanunga di baga-bagahon debata tano para padanani nunga di julo nasida tinggal mengalahkan nama nasida menyeberangi sungai mereka akan sampai. Alai parjulo di paingot si Musa bangsa Israel ingot ma dang hola kamu na tinggal di luati adong do pangisi luati jala pangisi ni luati dang sarobang dotamu idu dang sarupa dotamu marsoba tu debata silebat do nasida alani i pardalanan muna pardalanan ngolu muna neng sahat nama tusi alai ingot majo alani iri do manaili do Pak Pudi. Amang inang terkadang sangat penting kita bisa melihat historis perjalanan kehidupan kita pribadi lepas pribadi sampai pada hari ini, dan kita akan bisa membekali mengingatkan kita ketika banyaknya tantangan pergumulan dan bagaimana apa cara metode yang kita lakukan untuk bisa memenangkan dari setiap pergumulan itu. Jala ido amang inang talumobi di hamu haanggi na pinaribot na di podahon si Musa dipaingot na sida ingok ma sahat tamu tusi na parjulo sahali na nang idaon ni parhutai isido debatana. Apa identitasnya? Hati-hai sian marsoba jalatu dia marsoba binoto do ahado nagabe identitasna. Jala di nguluta di Tikiope kita bisa menjadi lihat amang inang molo tu gereja nga pasti halak Kristen molo tu masjid nu nga pasti dongata hobar balo aparsyota halak silum halak muslim songoni akan asing siani boydo berengon amang inang yang menjadi identitas ale parjolo dipaingot si Musa ma buasa dipaingot ala bangso Israel bangso dalum lamdo ro otik si taonon marukil do ro otik parukilon ditadikot do dang marsihohot nasida mereka tidak mampu bertahan begitu banyak tantangan mereka akan meninggalkan mereka bisa terombang ambing alani nakaning songon naga roy luku nakaning ubege edeni punguan ina iya di tengah ombak tahe inang iya menggambarkan bagaimana kehidupan kita jala hidup parngoluon ni bangso Israel amang inang hati-hai di tengah ombak dan badai pencobaan yang setiap saat ingin menerkam kehidupan bangsa Israel. Alani ini paingot si Musa manasida ingot ma songot dia pambahenan di debata tungolum. Jangan lupa, jangan seperti kacang lupa akan kulitnya. Ali ingot ma marsiajar mangolum sian didiki hasusaan songot dia susah ningolum jala songot dia pambahenan di debata didiki nuengon. Alanido amang inang pola diulangi si Musa paingot ton nasida iman agabiro kitab ulangan mengulangi ganup nanunga di podahon debata mengulangi ganup aka aturan-aturan acuan petunjuk kompas
nanunga di pasahat di bata lau pakion tu parngoluon ni bangsa Israel. Asa unang gabi annong saat nasida di si alay dang binoto aha identitas na. Sitar begido bangsoon bangso na balga, bangso na bolon, bangso na tarpasu-pasu, alay dang adong identitas na. Alani ido di paingot na sida, alani molo tabereng amang inang diturpukta sa darion, songot dia si Musa paingot ton na sida, asa anong boton ni hala ma bahwa sana bangsoon tutudo, bangso na tarpasu-pasu, tarida sian parngoluon na, tarida sian pambahenan na, tarida sian parsauran na, tarida sian parangina, si kanup ari, ido na yang disuarahon. Alani molo boy berengot ta amang inang dang naholan tua kasudut na tua di pasa si Musa. Ale tongdo di pangido tong ma pasaha tiga be warisan tuganup akasudut na poso ido. Molo tabereng amang inang tabuka majo satokin di 5 Musa onom ayat 7. 5 Musa onom ayat 7. Di suara hoddo, di suara si Musa Muse, tu bangso Israel songonon didok. Jala ikon gogomu mangajarhon akai tuaka anakmu. Jala taringotamu akai molo hutul-hutul ho di bagasan jabum. Manang mardalani ho di pardalanan. Manang laho modom peho nang dung ehe Muse. Di pangido nanunga hupodahoni tuhamu podahoni jala ido warisan na marga na ikon leonommu tuaka ianakommu. Alani na ganing lasroha saya tadi teringat ketika Naposo bernyanyi tadi ke depan, saya teringat bagaimana saya 10 tahun yang lalu itu 10 tahun yang lalu dang na marete maksud tu tongdo mangidakor na baga songoni na kaning. Iya, ketika saya mendampingi Sekretaris Jenderal HKBP Pendeta Mori Sihombing, waktu itu juara 1 Concordia No Mention, mereka menyampaikan lagu pujian di HKBP Sudirman Medan. Kebetulan pada saat itu Pendeta Mori Sihombing yang berkhotbah, saya terkagum-kagum bukan bagaimana lagu itu dinyanyikan, tetapi bagaimana lagu itu dihayati untuk dinyanyikan. Jala hampir lupa nakani kami, bah itu ape parmingguan doon ngani hutogion nakani kita sa martopak didiki marede aka remaja naboso tahe naka campur dohamu naboso. Iya, alena tapi songoni asa songon na tambah semangat tamu jalan marsiho di bagasan Tuhan idang pola salah hita martopak amang inang martopak maju hita. Iya, iya, luar biasa. Saya hayati lagu itu tentang menyuarakan kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kita. Di tengah ombak yang sangat luar biasa, ternyata kita masih bisa melihat kebaikan Tuhan. Bagaimana menyelamatkan kita, bagaimana menguatkan kita. Dan kita harus akui, Senin sampai Sabtu kita akan menghadapi beratnya tantangan hidup, persoalan hidup, pergumulan hidup. Dan ketika hari Minggu kita kembali datang kepada Tuhan untuk menyuarakan aku telah menang dan menerima berkat kembali dari Tuhan. Iya, bagaimana tadi kalian Naposo Bulung menyanyikan itu, saya lihat luar biasa. Margugu hamu jala edei sangat luar biasa. Tadi saya sampai mau berdiri karena luar biasanya, dan ujungnya saya hanya tertunduk alai huakui ma kan pengakuan donarikut atenang amang pengakuan donarikut rodo iluku bah idu hati Tuhan. Iya, terkadang karena beratnya tantangan hidup kita jadi lupa melihat dan mengucap syukur atas kebaikan Tuhan. Iya, kita hanya anggap itu sebuah rutinitas, begini akan endingnya begini, begini akan endingnya begini, hanya seperti itu saja. Tanpa kita sadari, tidak ada orang yang bisa menjamin bagaimana dia menghadapi untuk hari esok. Tetapi hanya karena kebaikan Tuhan, di ede kamu, ede. Ali di pasikop do to ngamanginang, ede pungona manakaning
pola sampai husurat hulului na kaning. Aduh judulna molodang salah amangda tonahon jala podahon habisuhon ni debata. Ino tahe? Iya. Tonahon jala podahon habisuhon ni debata. Jadi ede pujian sadarion bisa saya kategorikan itu sudah seperti sebuah untaian khotbah. Bagaimana ina menyuarahon kebimbangan, persoalan, tantangan hidup, dan bagaimana ia nakon khususnya na poso bulung maka tindakon dengan bahasa ni debata jala di punguan ama di dokom masaluhut nei jalo ma habisuhon holan sian debata ale unang holan jalo ale podahom ma tuaka sudut na poso jala ido amang inang na boy berengota di topi minggu sadarion mangaradoti tonani Jehovah berpegang pada perintah Tuhan. Molo berpegang di dokon amang inang bukan na dang na hola na ditiup songonon di palua daong. Ale buhado na mangaradoti, buhado parngoluon yang berpegang pada perintah Tuhan. Mungkinkah kita memegang yang tidak kita ketahui? Tidak mungkin itu. Kita akan mengetahuinya untuk memegangnya. Kita cari tahu, maka kita akan pegang kokoh. Jala idun yang disuarahon diturpukon. Di podahon si Musa. Ingok masongot dia pemuna na jolo. Nama jalo bagai-bagai jala didikion hamu nama jalo. Ima dengan ini bahasa, dengan bahasa ini debata dan holak kata bukan hanya sebuah untaian khotbah, tetapi itu menjadi kenyataan yang bisa kita terima. Ale dipanggil si Musa Muse unang mahola majalo ngolum ale podahom ma itu akan sudut no poso tu akan yana komu asa unang olako na majalo haluaon alai sudi iana komu pinoparmu majalo haluaon jala marsoba tu debata nadi soba opumuna najulu idu amang inang marhiti turupuk sadarion begitu sangat luar biasa alani i las marohata marhiti parminggota sadarion di suarahon penting tidak kita melihat ke belakang penting gabe bohal mai gabe parsiajaram mai songot dia ngoluta ditiki najulu manang ditiki hasonangan manang ditiki asusaan ale ingot ma maneli madopak pu disatokin asa margugo hita madalani tujulu asa taida songot dia ulaon ni debata asa taida songot dia pambahenan ni debata di tonga-tonga ngoluta lumlam do hita tatadikon do debata tapasidong do debata manang di pasiding debata do hita di palua debata do hita manang di pargugo debata do ngolutaon Didi kinunga manili do pak pudi hita mangi da pardalanan ngoluta dipangi itu mamusia itu hita ganum suara homai hatindak komai marhiti ngulum hatindak komai suara homai marhiti para soramu suara homai hatindak komai marhiti parangem di tonga-tonga ngoluta alanilas marohata manginang tatarik maon turpukon tungoluta ikun tado di bagasarohata hari ini berkat Tuhan luar biasa amin marsukut melimpah ruah pasu-pasu ni Tuhan jalo ota nanunga pinarade ni debata amin itu na paling utama amang inang dang adung halak na mamboto ahana masa sukut alai holan di batado nama mamboto songot dia pardalanan ni ngoluta tuari marsukut ulota holan nama kirim aleta hirim matu Tuhan di bata marhiti mangaraduti patikna di tonga-tonga ngoluta dang nagabi ganggu hita ahape na masa di tonga-tonga ngoluta ale marhiti akan masa ido nagabi mangajar hontu hita asa marsi ohot mahita di bagasan Tuhani ido naneng di suarahon amang inang tarumobi sudut no poso bulung marhiti turpukon dipangidu tu hita jangan hanya engkau yang menikmati cahaya itu tetapi berikan cahayamu untuk orang lain topa mangolum gabe dalam pasu-pasu tuaka dongamu jolma
Unang ola kita na manikmati dengan basa ni debata. Alay di pangido matuhita. Marhiti dengan basa na pinasahat ni debata. Buy maon gabi pasu-pasu nguluton tua kadongata. Ido amang inang mariturpukon. Luar biasa. Di minggu na salpu borhatami tuha KBP Kendari. Namarsakap huriat tay pajong jokon rumah dinas ni Huria. Asa adong sekaligus na mangingani tempati molununga disi bagas ni patita rope akaruas mangidutangiang marsaor ngading gabe. Iya. Luar biasa doa manginang dison huatin dako kami perkiraan yang datang hanya 70 sampai 80 orang. Target sekian, alay na di pasahat di batalu bisian targeti. Luar biasa. Saluhut nai, alani halobiot tado daw. Alay di ida di bata namar si hodo na sida mangidohon uhut pasahaton pakirimon na tutuhan di bata. Sengoni di tonga-tonga ngulut tamang inang. Ingatlah seperti lagu Punguan Ina yang tadi, yang saya ulangi lagi. Seperti sebuah kapal di tengah-tengah ombak yang begitu deras, besar akan tantangan ombak yang akan menghancurkan kapal itu. Hal ingok mah, dak kita nagabe nahkodana. Yesus do nagabe nahkoda, hita na adong di bagasan kapal itu. Yesus do na manguluhon ngulutaw. Yesus do na mamimpin ngulutahon. Molo marukil pengulum di dikion ingok ma dang holako na mangalami i rap doho Jesus doho manjaloi molo di bagasan si taono pengulum di dikion amang inang ingok ma dang holako na manjaloi alay Tuhan Yesus na mangingani roham rap doho to mangadopi i ido nagabe paposo rohata ale dipangido matuhita unang lumlam. Taraduti mapatik ni Jahuba marhiti ngulut taon. Tahanguluhom mapatik ni Jahuba marhiti ngulut taon. Tapangido pangurupion sian Tuhan debata laho mamudahoni maka tindakoni gabe buhal na mangulu di tonga-tonga nguluta. Di pasu-pasu Tuhan debata ma hatana di pargugoy hita mangulahon hatana. Amin. Martangia kita. Mulia tema ale Tuhan marhiti hatam dipakulingi hodo hami ale Tuhan di bata. Asa marsiho mahami di bagasan uhummu, di bagasan patikmu. Marhiti ngulu namion ale Tuhan di bata. Neng pakiummu ngulu nami. Gabi sorminan na dinggan. Di tonga-tonga ngulu nami, di tonga-tonga keluarga nami. Di tonga-tonga humaliah kami le Tuhan di bata tutudu oleh Tuhan di bata maragam na ikon adopan nami alai marhiti hatam le Tuhan di bata di paingot todo songon bangso Israel na di paingot to marhiti si Musa songoni di hami didikon oleh Tuhan di bata di paingot to hami marhiti hatam asa totong mahami mangaraduti patikmu jala makanguluhoni di ngulu nami didikinah une manang ditikin naso une pele Tuhan di bata totong ma hatam na gabi sulu-sulu ni pat nami gabi palito di tonga-tonga pardalanan ni ngulu nami ditikyo pele Tuhan di bata di buah kami gomos di bagasan tangyang nami saluhut na tahe ruas ni huriam HKBP tamarunang narap dohot tami marminggu ditikyon manang na ikon marminggu marhiti live streaming ali Tuhan tatap mangulu nami ganup hodo nagabe uluan nami hodo na diihuto kami pargugoy hami ale Tuhan di bata molope bahat aka na masa di tonga-tonga ngulu nami totong dole Tuhan di bata dakya di pasidiko hami di sodangi hodo roha do pikiran nami di pargugoy hodo hami Tuhan dia puli hodo hami ale Tuhan di bata asa totong mahami di bagasan pos ni roha naholan tuho ale Tuhan di bata songoni pele Tuhan di bata marhiti parminggo nami didikyon nanung ngadi pasat tami ede puji-pujian nami dohot akka tangiang nami talumobi tangiang nami pribadi lepas pribadi ale Tuhan
tangi doho diaka tangyang nami. Hodo namang bigi salut na ide puji-pujian nami marhiti yele Tuhan di bata. Jalo mai bahay may gabi pilihan na mangulu dia dopamu. Jala totong mali Tuhan di bata di hami saluhut na. Sodangi hami pargugoy hami dongani hami ramoti hami gom-gom ngulu nami todi nami pikiran nami ali Tuhan di bata. Ali Tuhan ditikyon di buah kami gomos di bagasan tangyang nami. Mula doong di bagasan saminggon. Ruas nuriam na di bagasan sitahonon. Manang di bagasan parsahiton. Asiro ham ali Tuhan di bata. Topot ma ruas mi ali Tuhan di bata. Ima ali Tuhan di bata di Agusta Christine Borussia Nipar. Natongon ikon perawatan di Jabu. Naposom amanami amang situh adi serikar. Natongon ikon perawatan di Jabu. Ya nakon ni Huriam Max Marcelo Levi Siahaan. Natongon ikon perawatan di rumah sakit Pertamina. Ya nakon ni Huriam Sweet Anggia Boru Pancitan. Natongon ikon perawatan di Jabu. Asi roham ali Tuhan di bata. Homa na mangerbakon tangamu nago habadoni mangalehon hamalumun tunguluna tu pamatangna jaladang maralu jahami tutu ali Tuhan di bata mangiduhoni marhiti tangyang nami ali Tuhan ditikiope komos dibuat kami di basan tangyang nami imali Tuhan di bata akaruas ni Huriam na di bagasan saminggon di bagasan las roha talumobi Tuhan na ditabaiho bilangan ni umur gitu ngato nganguluna jala makirim hami ali Tuhan di bata songon na ditabaiho bilangan ni umur dito nga tong anguluna totong do ditabaiho las ni roha do pasu-pasu di nguluna le Tuhan di bata ima di yanakon ni Huriam nesia boru siagian di inanami inang JT boru sinaga di inanami inang AR boru sihotang di yanakon ni Huriam Audrey Agata Boru Silalahi di amanami ali Tuhan di bata amang es saragi di ianakon ni Huriam putra Giovanni Hutabalian di amanami amang Eha Sagala di inanami inang EGL Boru Sigalingging di ianakon ni Huriam Ruth Udurina Boru Hasibuan. Pos roha nami le Tuhan di bata totong doho namanya dangi roha do pikiran na mana baya kalas roha do pasu pasumi di tonga-tonga ngoluna songoni pilih Tuhan di bata saluhut na karuas Huriam na di bagasan saminggon di bagasan las roha talumobi Tuhan di ulang tahun pardonga saripion hodo na pasadahon hodo na manjongjongi marhiti tim jala makirim mahamili Tuhan di bata ditabaiho bilangan ni umur pardonga saripion totong do ditabaiho pasu pasumi di tonga-tonga rumah tangga nasida talumobi tuganup ianakon nasida dia kena makirim di hagabion asiroham homa na mangalehon ali Tuhan di bata ima dia manami amang insinyur R Saragi inanami inang AST Boru Pancitan di amanami amang insinyur RB Simare-mare di inanami inang V Boru Tampu Bulon di amanami amang FVK Sihombing inang nami inang SS Boru Simanjuntak di amanami amang JM Butar-butar di inanami inang J Boru Tajulo di amanami amang PPH Pancietan inanami inang A Boru Sibulon asi roham ali Tuhan di bata totong maho na mamasu-masu ngulu nasida mamasu-masu pardonga saripion nasida dia kapakirimon nasida tangi maho Tuhan jala patuluson marhiti aka pasu pasumi songoni pilih Tuhan di bata di ganup aka program ni Huriamon ale Tuhan di bata ajari hami ganup aka parhalado ni Huriam dinalau mangulahon programi marhiti programi ale Tuhan di bata lam sada hami saluhut na parhalado ni Huriam lam sada hami doho ruas ni Huriam lam marsangap tahe kuarmu marhiti-hiti ngulu nami
marhiti-hiti programi oleh Tuhan ibata, pasu-pasu huriamon oleh Tuhan ibata, pasu-pasu saluhutna, aka parhaladuni huriam. Ale Tuhan, julma pardosa dohami, nabadiado yang goho, jumulu sisa saluhut na dosa nami oleh Tuhan ibata, asa talupami, majalu pasu-pasu na pinaradim, di tonga-tonga ngulu nami ganup. Mangasahon guar anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangnya kami Tuhan. Amin. Tapuji Tuhata, mari de mahitasian bukedo 730, uhuk tapasahat piliata. Tuhan
dihon ayat dulu las jongjong meta salutna. Atau mandiriku ale Tuhan Bapa taruh hina ulimi Tuhan suruh maton dimisa turo hati lau patanda hondirin tudong hati. Tatangnya koma peliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo hororoni saluhut silehon lehon adenggan. Dot na solipasa na muliutus. Hu pasatamima. Siyan na nilomi tu hami pilihan nami tuho. Saya calo megapi uap nucus tu jelum. Pasu menjaramoti. Asa hu parasya kami pilihan non. Pati buluh narajomu di tonga-tongani huriam dohot di porti bion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami kudang nisileh leomi tuhami. Asalam girgir hami mandok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nileoni tonironi pamataku osadohot dogoki rohi saluhut artaku hubasa hati Tuhan nason satoku Ali amanami na di banua gijang. Say pinurbadia magwarmu. Sero maharajamu. Saya saut malo maniroham di banua tongon songon na di banua gijang. Leho matuhami sadari onongoluan siapari. Si sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni doga mardosa tuhami. Una kami togi untuk pengujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodona puna araja dohot hagot goon rodi hasangapon saleleng Amin. Mula mahamu di bagasan dami. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasar homadamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu mah di Ita Saluhutna.